Peb yuav kawm tus tsiaj ntawv txiv ob tug uas muaj lub npe nco. Peb yuav kawm nws lub suab. Nws lub suab yog nc. Hais nrog kuv, nc. Hais ib zaug ntxiv, nc. Zoo li nce. Muab lub suab n thiab lub suab c tso ua ke, nws yuav ua ib lub suab tshiab. Lub suab ntawd yog nc. Vim rau qhov tus tsiaj ntawv thib ib niab nrog lub suab n, thaum koj hais lub suab nc, koj yuav hnov nws ntsoov ntsoov hauv koj pob ntswg. Mloog kuv ua ntej, nc, nce. Hais nrog kuv, nc, ncav. Hais nrog kuv, nc, ncig. Lub suab no yog nc. Mloog saib seb koj puas hnov lub suab nc nyob rau hauv cov lus uas peb siv nyob rau kab lus ntawm no. Kuv, nce, thiab, ncav, mus, de, lub, nce. Los peb mloog ib zaug ntxiv. Kuv, nce, thiab, ncav, mus, de, lub, nce. No puas muaj lub suab nc? Nce. Mloog kuv xav ua ntej. Nyob rau hauv lo lus nce, kuv hnov nws pib nrog lub suab nc. Yog li ntawd lo lus nce muaj lub suab nc. Thib lawm. No puas muaj lub suab nc? Nub. Nub tsis muaj lub suab nc, nws muaj lub suab n. No puas muaj lub suab nc? Ncauj. Ncauj muaj lub suab nc. Lo lus twg muaj lub suab nc? Tau, ncig. Mloog kuv xav ua ntej. Nyob rau hauv lo lus khau, kuv hnov nws pib nrog lub suab k. Nyob rau hauv lo lus ncig, kuv hnov nws pib nrog lub suab nc. Yog li ntawd lo lus uas muaj lub suab nc yog ncig. Koj thib lawm. Lo lus twg muaj lub suab nc? Mo, ncej. Ncej muaj lub suab nc. Lo lus twg muaj lub suab nc? Niam, ncaj. Ncaj muaj lub suab nc.